nadi. এদিকে আমি দেখতে পাচ্ছি অনেকগুলো হাত অলরেডি ওয়েভ করছে। Puila no ang hambai, jotono hambai rina muchungo. Karon miyani simi tini porjonto o pura math pungwi thangkha borok. Ebong jebhabe chirik laio, performance khaiphuru chini artist rok, arono proman khlaio je chini o program success wngkha. Hingke tabuk jebhabe ektu age Parmitani rwchapmung phuru jebhabe ang reaction nukha, arono proman chini oroni local artist wngphano Parmita, chini Milton Debbarma wngtho, Bipasha wngtho, Nobonita wngtho, ba tabuk Krishna Kuli phainai. Bwswk popular. Ebong oro teibo tongthokmani kok hinkhe chwng bibhinno somprodaini chini jara folk dance khlaikha, bamboo dance wngtho, Hojagiri, Bizu, jotono no mabi tami eto naithok. To public enjoy khlaikha, ang nukha. Borok khusi mane ang khusi. Organizing committee ni torof theke ang jotono ham.